bakunzi b'amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega turabaramukije tubifuriza kururanirwa aho muri hose. Ibiro vya Buramatari w'intara ya Gitega musitanteri wa komine ya Gitega abajeje umutekano igisata kijejwe ubudandaji mu ntara ya Gitega bari kumwe n'abajeje intwaro muri zone Irbene ya Gitega uyu muhingamo wo kuwa 18 Myandagaro umwaka wa 2020 bagendeye ubare butandukanye n'abaranguzi b'inzoga za Brarudi mu gisagara ca Gitega mu kurabuko abaranguza izo nzoga hamwe n'abazidandaza bari kubarubahiriza ingingo zafashwe na Buramatari w'intara ya Gitega Venamani Rambona itangazo ariwa gusohora aho ahamagarira abenegihugu kubahiriza ibiciro byashinzwe ku nzoga za Brarudi. Kuri no muhingamo twafashe ingingo yo kwishikira ku rubuga kugira ngo turabe ingene abenegihugu bariko barashira mu ngiro ingingo yafashwe na nyakubahwa Buramatari w'intara yacu ya Gitega yo kubahiriza ibiciro by'ibinyobwa bihingurirwa mu mihinguro rya Brarudi kugira ngo turabe ingene abanyene ububare abafise amadepo bariko barubahiriza ibiciro vyashizweho na leta. Aheshi mu gisagara ca Gitega izo ngingo zirubahirizwa ariko nubwo biruko hariho abakitavye akamo batewe amusteri bakagurisha amafaranga ibihumbi 2 kandi yoguzwe amafaranga 1800 ifana ikagwa amafaranga 800 kandi yoguzwe amafaranga 700 amusteri ntoya ikagwa amafaranga 1500 kandi yoguzwe amafaranga 1400 n'ibindi. Aho twovuga nko ku kabare gasanzwe kari muri quartier yoba witwa Ngenda aho kuri umunsi kugawe icese kubera kutubahiriza ingingo zafashwe hamwe no kwishura nabi abenegihugu bariko barishuza kugarurwa nkuko bitekanwa n'amategeko. Turashima yuko muri rusangi haba kuri bajya badandaza bafise amadepo aha mu gisagara ca Gitega no kubare butari buke buri mu gisagara ibiciro vyashinzwe na leta kuri bino binyobwa bya Brarudi biko birubahirizwa, ariko twateye ivyatsi cyane abene ububare bamwe biciye amatwi batakurikije ingingo yafashwe na leta mbese na nyakubahwa Buramatari w'intara ya Gitega akaba aheruka gufata ingingo yo gusubira kwibutsa abadandaza b'ibinyobwa vya Brarudi kugira ngo bashobore kubahiriza ibiciro vyashinzwe na leta. Abo rero abo twasanze batari ku murongo batashoboye kubahiriza ibiciro vyashinzwe na leta twafashe ingingo yo kuba turabugariye ubwo bubare bwabo vy'agateganyo. Hanyuma tuzokurikirana turabe uburyo bariko barakoreramwo, hanyuma dusanze by'ukuri amakosa agaragara tubahane twisunza amategeko kandi bazosubira kugura ari uko bemeye gukurikiza ibiciro vyashinzwe na leta. Ibiciro bihanitse kandi zibonekeje ku kabare gashasha ko muri quartier ya Nyabiharage kitiriwe Yerusalemu aho abari ngaho bose baciye bavaho basabwe kuriha kwibeyi izwi n'amategeko. Kubundi ubare nk'ahitwa kuri CPGL ku Ngoma n'ahandi ibiciro basanze biko birubahirizwa nk'uko bisabwa n'amategeko bihweje impapuro bafise. Abaguzi ndetse n'abadandaza b'ibinyobwa vya Brarudi bakaba bakenguruka iyo ngingo yafashwe ndetse bakanasaba indongozi baguma hafi kugira ngo izo ngingo zimwe zubahirizwa. Ego iyi ngingo ku by'ukuri twayakiriye neza cyane kandi twosaba banyene cubahiro ba Mutsaneri n'ubundi babandanye batuba hafi bamenye ko ari bo tubona ko nico twabatoreye kuko ntibitworohera kumva ko itegeko ari 2008 tukaba turiko tunywera ibihumbi 2. Turi muri leta mvyeyi na leta nkozi tuvyakira neza igana kare ni leta nkozi no kuva mu biro kaja ku kivi kuraba ibiko birakorerwa ku kivi tuvyakira neza cyane gose. Ayo majana abiri yavuye ko umurazo yagurira renga ashobore kushira mu duharagi agaburira abana. Twebwe twavyakiranye akanyamuneza kenshi cyane, turashimira cyane leta mvyeyi leta nkozi yoyo irike iragerageza kugira abadandaza bubahiriza ibiciro, turabishima cyane. Biriko birubahirizwa mugabo hariho hamwe tubona yuko boba batavyubahiriza. Abene gihugu twaramaze gutahura akamaro kandi turatahura n'akamu twatewe na leta. Twebwe tugiye nk'ahantu tugasanga bararenzako twebwe abene gihugu tureka kuzinwa tugenda aho bubahiriza ibiciro vya leta. Imanura tubanu kugira ngo bisuzume nabo nyine barabe babone neza yuko ibeyi babaranguye ko niyo bari kwadandaza ko ntibaze kurondera inyungu zo murengera. Twe nta ngorane dufise twavyakiriye neza kubera nko ku madepo baratworohereje natwe
bwa mbere twayirangura nka amuseri twarangura 19,600 n'ubu niyo turangura mbwa kera hariho ayo barenza ko kubera amadeplacement no kubera zanabura mu bisanzwe twebwe ayo twara twunguka kera najya nyene nta kirengako twebwe nyene twavyakiriye neza kandi tuko turavyubahiriza igituma vyaduga no kubera vyari vyarakenye ariko ubu vyatanguye kuboneka ico twosaba nuko buraseriyo kongereza ibinyobwa bikaguma biboneka ku badandaza ibikizimvye twobahanura nabo gufatikanya n'abandi bakaja ku rugero rumwe n'abandi nuko bokwikebuka bakaja ku rugero rumwe n'urw'abandi. Musitanteri wa komine ya Gitega Dr Jacques Nduwimana asaba abenegihugu kubahiriza iyo ngingo mu kuriha amafaranga yemewe na leta ndetse no gushengeza abo bose batariko bikora nk'uko bavyumvikanye ko. Arashimira kandi abadandaza bafashe iya mbere mu gushira mu ngiro amategeko ya leta mu kudandaza ibinyobwa vya Braludi ku giciro kizwi n'amategeko. Twotera kamo muri rusangi abadandaza badandaza bino binyobwa vya Braludi canke ibindi bidandaza vyose kubahiriza ibiciro biba bizwi vyashinzwe na leta kugira ngo bareke kunaniza abene gihugu. Amategeko yamaze gushigwa habona ateza kubahirizwa n'abene gihugu bose atanumwe avuyemo kuko nta muntu numwe ari hejuru y'amategeko. Ikindi naco twosaba abene gihugu bose aho bari yuko bodufasha mu kubahiriza ingingo ziba zafashwe na leta cyane muri ivyo gukurikiza ibiciro. Babona umudandaza ariko abaca mu ryahumye aduza ibiciro agomba kurondera inyungu y'umurenge ritajanye n'amategeko bamudome ku rutoki hanyuma babishikiriza abajeje intwaro kugira tubafatire ingingo. Turateye intege cyane abadandaza bariko barubahiriza ingingo zafashwe na leta kuri bino biciro by'ibinyobwa vya Braludi. Tukaba dushima ingene bakora udandazwa ku neza y'abene gihugu kandi no ku nyungu z'igihugu. Turashimiye ko mwadukurikiranye, ntibagire gusangiza iyi nkuru bagenzi banyu ku gico muyivuze ko no kuyikundisha bagenzi banyu. Murakoze, turabashimiye.